Nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwa eh, Ng'ai omenyete ng'a rero ah, eh, Buna barema ng'a eh, ah, eh. Omwana bw'enguko agatebia omwana bw'embeba ng'a eh, ah, eh, Nomenyete ng'a baito ah, eh, Oche tunde baba ng'a eh, ah, eh, Teng'ake ritoke moigwe ah, eh. Omonche omorigereria bono buna botambe iga notogwesomia amange, twakwanera amange ekero tokorigereria naki omogusi amenyete, ebinto mbiranchete, ebinto mbire bikogokia, ebinto mbire naende bono iga bigokorekana bitarengeo chingaki chia kare. Mwanyagetinge agatosemia, mwanyagetinge agatotebia ase omoroberi omonyekanete buna chingekero chi'omogusi. Aiga notokorigereria na gokwanera amange na gwesomia naende twesemia. Rieta riane nkorokwa Vincent Onyancha, ekero tokorigereria chimbo ne chinsoni chi'omogusii buna botambe igaa, igo nkoumera nabagaka korwa chinsemo ao ao. Twabire tokorigereria naki abagaka bande bare gokora ebinto, abang'ina, gochakera omoke goika engotu. Rero iga, omonche omorigereria o Ndizi TV, igo mbwate omogeni, oyio boigo ore omogaka oyomo, oyio ochire nkuma ase chingero. Tokwane chingero chia kare, naki ebinto biare gokorekana ase chingero chia kare. Eyemo ase eyemo tiga mwariganie omogeni one bwe rituko, erinde ase efaida y'omorigereria o Ndizi TV, nabo ogoteba naki okorokwa ekero togochia korigereria chingero naki chiarenge. Karibu sana. Basi mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Ehe. Eh, amarieta ane enkoroku enkoroku Francis Bota Ehe. omaikara inche mochokoro omogunde oyo ore nkorokwa egesusu kia Nyambega. Egesusu kia Nyambega, eh, kia Nyambega, eh. Getangu kianga. Ehe. Inche mochokoro oye inde. Aha. Korwa bogirango ya maate, bosinange bombure. Igo eh, sokoro yane yakabugia obokano Obo sana. sana nere ore nkorokwa egesusu kia Nyambega are nkobugia obokano. Igo oria oterire egesusu ogotera nkori kwagaterire egesusu kia Nyambega. Eh. Nogontereria ogotera okwo bono? Eh. Ehe naki? Kia Nyambega egisusu kia Nyambega Kia Nyambega egisusu kia Nyambega Susu kia Nyambega eh. Kia Nyambega Esu kia Nyambega Baba getangu kianga Kia Nyambega Gesusu kia Nyambega Eh eh Kia Nyambega isusu kia Nyambega Susu kia Nyambega eh. Kia Nyambega alright asante sana bwatera abwo omogaka bota Nkorana gocha asore tosange amange tokwane amange omwancho omorigereria o Ndizi TV nabo ntogochaka ase enchera enke buna eyio. Rero togochia gokwana chingero kwaigure egesusu kia Nyambega nimbaete abange mwaigure egesusu kia Nyambega nkoigwa mwarenge rero igo tore iga iga na omogaka oyomo ogochia gotomanya igoro y'amatera y'egekero chingero chiria chia kare. Eh, ndoche nobwate naki tokobona ko Obokano. obokano Eh, obokano eh. tata orangere ase etang'ani oratoire otarande igoro ye chingero. Eke nakio egento kiagatumekirwe kare kobugia chingero. Bono eke nakio ekebugi kiarenge korwa kare, kende nkiarenge oo, obokano bwarenge oo. Na obokano obo nabwo bwarenge bwe chinyangi chionsi pi. Buna bore iga na buna bo boiyekire iga, eboiyekire iga ebo ebobwate amang'ana onsi bogokwanera, eh. Eh. Eke ritang'ani eke oroche eke kere ma eke gio eke oroche eke. Eke ekegima iga. Eke gekorokwa egetuba. Egetuba. Ee. Aha. Gekorosiwa korwa ase omote bw'omotembe. Aha. Basi, kiamanya kobekwa risankwa. Gose riiyo. Gose ri eriyo ee. Aha. Bono ekero giabekirwe eng'encho eye kiamanya gosibwa eng'encho eye, eye nemetobu. Eme? Emetobu. Emetobu. Ee, Aha. ere etato. Aha. Buna ere iga. Aha. Bono buna oyoche erosiri iga. Aha. Basi gocha igaa, Aha. twamanya konyora aya namasati. Amasati. Aha. Yaani ama- amasati ee. Eh. Aya naro akoimokia chinga igoro. Aha. Chindoga. Echi chiko chikoku chinga chikoroku chindoga. Chindoga. Ekegusii. Ehe. Chikorosiwa korwa ase emetingiro ye chiombe. Aha. Yeah. No nobo nogochoe. Aha. Nabwo bokobeka nabwo kobwatani iga. Aha. Eh, ekiagera bokobekwa iga, Aha. barobwo bono ekero tokobuga bo yaani mbori koba bori bo bo boramamerete ri eriogi, Aa. ebore obogusu. Aha. Eh. Egento nkere obegete aa koruma. Eke ninki eke? Eke, Aha. eke bono nainche ngotaka ng'a nainche nkogania ekero bakobugia egari nainche nabugerie esitima. Bono nabo nkobeka iga iga omorando oyo na naagi iga, Aha. yabuga ase esitima. Natumia esitima. Gwatumia esitima. Eh, eye bono eye eye nere bono ya ya yabwata yapikia amang'ana aria Oo, igo bono nabo okobeka gochia ase microphone gochia ase chispeaker. Eh, chispeaker. Oo, igo bono kobegete igaa, omonto o chispeaker isiko nere nabo ako agotegerera. Eh, buna bono baria babwate emokoroka erimo eria ase mogochia mwabeka amplifier. Eh. Nabo nkoira oo nabeka ororo, basi ekero ekobuga yachaka kobuga chi Chionsi. chionsi. Ebinto ebi mbirenga bikoba? Ebi bikoba nane. Lakini buna bono chire nane engencho eye, gekamba nane, buna okoigwa omonyari oye ekweroka kamba nane. Echi chire kamba nane, lakini buna chire kamba nane, echibwate amariogi atano. Chire isano isato, lakini chibwate amariogi atano. Eh. Nchiare koba isano? Yaya. Nkiarete geke chikaba isano isato. Bono, naki egoera igaa bono ase korigereria igaa, ekero nkobu igaa, eyio ne etuoni. Eyio ne etuoni? Eh. Etuoni eye, ngotwara ere eyamwabo, eyio egokwa embeki. Embeki. Eh. Naende nabo ebwate eriogi buna rirorio lakini rire inse. Basi twamanya gocha gocha, ekero twarure ase etuoni eye, twacha embeki noera, bwa twamanya gocha ase eng'ina, eng'ina egosaa bwonsi. Eng'ina na eyemo gose nibere? Ibere chire, eyemo maate eyemo rogoro, gose amaate rogoro. Tobwate etuoni, Nembeki yaye. Eh. Basi kwamanya gocha kwamanya gocha gokorera echi bono, echi nachi chikorokwa ng'a chiachi togocha ng'a chigotugeka eng'ina. Tatonchoke kabisa onde nari nkorora buya. Eh, igo, Echi eh. nichi chigotugeka bono eng'ina. Eh, na natagete ase nkorora buya. Chigotugeka eng'ina bono nachi echi. Eye netuoni. Eyio netuoni. Eye netuoni. Eh, amo nembeki yaye. Eye nembeki yaye. Eh. Katikati noyo etuoni egotoka. Eh, Agatuoni ekare gati aa. No, Gakorigia rogoro na nse na maate. Eh. Eye netuoni, Eh, eye nembeki, eh. eye neng'ina, Eh. neye neng'ina korwa igoro. Neng'ina ya mwago noera. Ka ehe. Echi bono Bono, chi- a- eh, ayio abere amariogi atato. Eh. Etuoni, embeki, neng'ina, ayio na atato. Bono amariogi ayio are iga. Abwo ntokoba atano. Eri, Aha. Nari eria mwa nari nari embeki naende nari ekobuga lakini yabuga rire ense. Basi egochi gocha eng'ina echi ibere chiabuga eriogi erimo. Yaye na amariogi abere. Aya togochi gocha eye ensigeka. Ensigeka eri neriogi ria kane. Ekobuga eriogi riaye basi neye yabuga eriaye. Naki tokoroka eya gatano? Eye neye egosigeka embeki. Ensigeki. Eye nensigeki. Eh, bono naki ekero nkobugia buna bono ogotang'ana. Eyio bono nde nde eyio nero ensigeka. Oo. Kebuya kura mang'anse, eh mang'anse Kebuya kura mang'anse, eh mang'anse, eh mang'anse, bagomochengera nyangweso ndi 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 ndi. Obori bwa baba keande, eh keande, obori bwa baba ke, obori bwa baba keande, eh keande, eh keande, bagomotengera nyangweso ndi ndi ndi. Amaemba. Amaemba baba matogoro. Eh. Eh matogoro amaemba baba. Amaemba baba matogoro. Eh matogoro baba matengera nyangweso nyangweso yacha yayaria. Eh yayaria nyangweso yacha yayaria. Eh nyangweso yacha yayaria. Eh yayaria baba matengera nyangweso. Ndi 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 alright omonche omorigereria bono rero amang'ana nigo are iga togoteba na mofaya mofaya naki gose tari mang'ana eh, ekero tokorigereria igo Eh. eh, igo bono twasomire omogusii igoro y'obokano Eh. ebinto mono mono biagatumekirwe ase chingero chi'omogusii Eh na obokano bweka. Aha. Nobweka tobwate. Eh, nka matera ki aria mwanchete gotera kare sana sana sana? Omogusii anchete agoteba amatera aya, gose mwabwate amatera mogoteba aya naye agento gete, aya naye enyangi, aya naye agento gete, aya naye age ama mwabwate amatera mwabegete kando kando. Bas, amatera aya nabangire are ao ao. Bono ekero are igo tokonyaroka chingero, engero buna bono eye, Etinginya kang'aini keria obogundi kiagache mbure gotwara Yeso amwaye. Tinginya kang'aini keria obogundi kiagache mbure gotwara Yeso amwaye. Yeso mwaye baba, mbure gotwara Yeso mwaye baba. Gesoe mwaye. Gesoe mwaye. Ehe, amatera nka- eh, buna aywo. Oyio okwo bono oyio nomoino bwa ekegusii oyio noro kera enyangi yango okoru oyio noro ore ngoterwa naende tari bonsi bangoyotera oyomo nare okoyotera onyorente mpaka oika eh, tari ogochakerwa igoro iga bono ekero achakire egetinginyi ekeng'aini bono baria bare ama- amanyete ng'a oyio nomogusii ore omong'aini eh, o- ase ogokora emeroberi yaye yonsi emepango yaye yonsi Omogusii are omong'aini, bono nere ogokwa egetinginyi eke. Egetinginyi ekeng'aini. Gekorigia oboundi, oboundi obore obosini sana, na ekenyangi. Lakini kiarosia enyomba ya kiarosia egesu kabisa, naende ki- biamenya ime. Eh. O- Oyo ayio ngati y'amatera. Ya, ya. Naende ngotera ki naende gwanchire sana na omogusii. Naende ogotera konde gwanchire noko oko oko twatera Nyangweso. Eh, Koinere Nyangweso eh, koinere Nyangweso Nyangweso koinere Nyangweso eh, otabenja Nyangweso eh, Nyangweso ma otabenja Nyangweso Nyangweso ma otabenja Nyangweso eh, Nyangweso ma. Yani bono okwana kware goterwa. Eh, bono nigo egoteba ng'a enyangweso bono abwo ekero yaikire, Enyangweso ninki? Enyangweso ne chingige chiaruete bogere, Aha. chiaruete korwa ase agokwa nyangweso, Aha. ang'e na Homa-Bay maate, Aha. nao chiaruete korwa enchera eyio. Chingige? Ee, Aha. chiachete. Aha. Engaki eyio ere abasoko ba ere ang'e 1930s. Eh, naye chiachete korwa abwo. Moka mokarosia ogotera enya- Eh. enyangweso. Bono ekero chiachete riria buna chikonya kwagura iga riga chikora chikorinera emete chikwa chigoeta ase chine iga mochie maate, Aha. bono eyio nere ekogwa ng'a koinere nyangwe bono chingige chiria bono ekero bagochiita iga aria, Aha. bono bagochiita iga aria enchera chiankomonyoka engige ekomonyoka etarairuruka. Eh. Bono nere bono ekero bangotenga iga abwo nabo bangotenga koinere nyangweso eh, bata eh nyangweso ama, eh nyangweso ama. Ee, nyangweso ama. Yaani okworokiwa. Aha. Enkoinere nyangweso ee, nyangweso ama. Koinere nyangweso nyangweso mutoende nyangweso. Eh, nyangweso ma. Nyangweso Ma. Eh, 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 nyangweso. Bono okwo nokomo kwange gabwo. Aha. Nayande narenge amange muna bono eh, muna aya ntobwate eh, eh, monyagetinge Ee, monyagetinge, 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 moranche morigererie monyagetinge. Ee, monyagetinge, ee, monyagetinge, minto monyagetinge, monyagetinge, minto monyagetinge, monyagetinge. Ee, abagaka mwensi, ee, mokorokongo, ee, mokorokongo. Ee, mokoro kongo, naende mokoro kongo, mokoro Kongo, kongo. mokoro kongo. Ehe. Ogotera okwo kai kware goterwa bono ogotera okwo mwanyagete mokoro kongo. Bono okwo, ekero twaikire engaki eria eribina, embura yaborire ase chingaki chionsi, bono bachaga aba abang'ina bara baruta enungu, abang'ina ngocha barenge baruta baruterana enungu yaani, etimu na abang'ina bagachire etimu tari abasacha. Intwe iga nomopira togoaka na abamura bako abarenta gose abanyaroka. Kari na abang'ina bankorwa abesiba bagenda mpaka aria buna bono toruga nyamataro togenda torutera abang'ina barwa bagende barutere omo abang'ina ba ba nyamataro enungu yaani eyio no Enungu, babatike eh, eh, enungu o- kobasega yaani bakogenda ororo na enungu bakobairera enungu tari kare aba Aka omong'ina boria o nyagitiaro oria ore ne chinguru, akoe nenungu eyio nyebeke onye egesona ki'omong'ina gete. Igo bono omotebi ng'a eh, twabarekire moche morosie etimu yaino, na aba bono bebegete tayari. Embura yanya gotwa bono engaki buna eria y'egurugura, engaki buna eria y'egetamo. Omanyete egetamo? Eh. Egetamo ni engaki ki? Egetamo nomotienyi o kabere riria embura etaiyo. Eh. Bono rigochi go- gocha rigochi kwaera rigocha ri ri- gocha rigwataga. Eh. Eyio nemetienyi bono gochakera omotienyi omotang'ani. Eh, oria omotang'ani oria monugu nobarema. Gocha abwo ntorigererie Eh. ensemo ngocha tore ensemo eyio tomanye korigereria emetienyi togokora. Eh. Torarigereria ensemo ya emetienyi, Eh. igo twarigereria amatera aya. Eh. Eh, igo amatera gose chingero Eh. chia kare, igo kera engero yabwate engaki yaye Engaki egoterwa. yaye egoterwa eh. Mm. Buna bono ekero yaigete engaki eyai yarenge engaki ya monugu nobarema bagochia korema goyo koruga aria, bache egetamo. Bono mobasore ekurure, Omororose omororose ekurure. ekurure Aha. eh, chi bakorema bako ba baremete iga aria bono. chindobe chibekire aba bakonya gosamba chindobe, chindobe na ekero baremire amakindi aria aria ame aria abwate amo na ye na eubi, agosambu akogwa chindobe. Basi nario bono iga bono ma ma mbura teiyo, nonye na obonyanki na akong'u bwachaka koera. Bono naende nario bono ba beariganetie bachia kogenda omweri bwe rigwata, tari omotienyi, omweri. Omweri bwe rigwata. Bwe rigwata. Oyio ore ogatato. Aha. Amatera narengo. Eh, bono eh, no no abwo. Chinga. Bono nario eri bono kwankonyora, bango buna bono batete okamo naki, Ndereire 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 ya, ndereire ndereire ndereire, ndereire nkanga gotwara oyo ominto ya, ndereire omweri omokani okagwa nse, ndereire emieri ebere ekagwa nse ya, ndereire emieri ebere ekagwa nse. Tindakobwata buya onde. Ondereire. Ehe. Bono oyo bono kebanyorire bokong'u, bono kende nkeiyo, bono omonto nare okorerera oyomwabo. Ehe. Bono iga aria ekero kwa Ondereire eh? Ondereire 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 ya ondereire akanga koba akaminto bono igo ore omwao. Akanga koba akaminto. Eh, Ondereire omwao lakini ondereire okondereire. ondereire ya. Ehe. Ondereire akanga koba akaminto ondereire omweri omuya okagwanse Eero omoigo omuya okagwansa omweri omoyia Oh. mpaka omweri omoyia Ah, okagwanse. okagwansa ogasoa Ehe. Eh. Ondereire igo mpaka Eh, omweri omuya ase naende ogure ense. Mpaka omweri bono ocha gocha bwa amamuntia Aha. amamuntia eh, amamuntia riria embura bono ero noro togoka omweri bwa amamuntia omweri okane motienyi okane mokonyaroka omotienyi okane. Oyo nomweri okane. Ekero tokorigereria chi chingero, ndoche ebiro biane biachire, omwanchwa omorigereria, ekero ogenderete gosanga amo naintwe goetera Ndizi TV ase chinse echi iga chia bono, nimaete nogenderete gwesomia na komanyia amanga rero etokorigereria chingero. Togokora koria chingero ninkomanya nki togochikoenda. Korende rero oigwete omogaka gagontebia aa chingero chiare kobugigwa agwo amatuko amaega ase omogusii, chingero echi nchiabwate chingaki. Tari amatuko a rero engero ekobugigwa ande onsi, ekobugigwa rituko rinde rionsi, engaki ende yonsi. Kobwatekana na abakoro, chingero chiare kobugigwa engaki gete. Abamura nkoenda bare iburu. Basi, abamura nkoenda barenge iguru batererwe esimbore. Barwe esimbore. Esimbore. Mbwabwate chingero abwo ne chisimbore. Bono abwo twasoire esimbore. Nkosoa tore chisimbore ensemo ende. Rero tore ensemo ye chingero. Ngero ki echi chianchete kobugigwa sana na omogusi ose goterwa sana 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 sana. Bono omogusi oyo taba tarenge ore ngotwara ng'a Yangotwara chingero gete chire chire iga, echiangocha ne chingaki chiaye, buna bono ngotwara arenge esimbore eyio, twara nda simbore, mhm. omanye omo- otwara Ase chingero. egoro, gotwara arenge egoro, omoino nobwe chinyangi, eh, emeino. Ngocha tore emeero ne chisimbore. Eh, emoino noro twateba ng'a egetinkinye ekeng'aini. Abwo ngocha tore. Aya twamanya gocha egoro, Igoro nekero momoiberu chiombe chiatokire abamura bachirentire. Amatera ki mware gotera ekero chiatokire bono? Eh? Orire ira, orire ira gachora, orire ira, orire ira, orire ira gachora, gachora nyabarati, ira, Orire ira, gachora, eh, ogachora, Orire ira, orire ira gachora, gachora nyabarati, orire ira. Amarieta buna ayio bono bono ekero yabeire igo naende yaikire okwo na okomo, bono riria bono babwate chiombe kegima bachi bachiraniri, basibete igaa bono omo omo onde taikoirana magega, oyo okoirana magega atoke agwo mpaka akumi. Eh, bono bachirusirie oborabu ase aba ba abayi bayaire buna bono intwe nkorwa bomanyi rogoro, bomanyi ba abamanyi bakairire, inche agachire bogere mono, yaya. Chiombe chiegusia gochia bomanyi. Bomanyi, igo bono Abanyamatoro ngonya barenge gochia. Eh. Bono ekero baikire iga aria bono omanyete omomanyi iga aria naende bono bagokurera abamura korwa iga ekero bagoteba naki bamanya gosaba erieta ng'a eh onchiri oyo eh onchiri oyo omosa iga. Na na noyo oitabi boigo eh onchiri oyo eh onchiri oyo omosa iga. Onchiri teri koroma obe nokogosa ekogosa. Egachia korua ekeginga, obe ekagosania abamura, momura nkayebeta, obe nokemwa kanye nonta. Bono abwo namanye ekero bare iga aria sobo iga aria, baroche mwachi kuchiombe, ebigosoka bikonya koruma-ruma iga bikonya kogosa abanto iga. Bono aba bande oria ore oria omotang'ani, yakobatebia ng'a aa eyio nonchiri. Kende nkeria agokora, obwo nokogosa kenya kogosa mh, eh. Barua barwana esegi engencho eng'e buna eiberani chiombe gocha igaa. Ande ake ase konyarekana buna omonto osirire ase chingero nchio chiaye goterwa. Ekero omonto asirire, ekero omonto asirire chingero chiangoterwa iga aria abang'ina abang'ina chingero chi'amakweri bori echi'amakweri kabisa bangotera amakweri, nakarorire ng'a amang'ana abe yarenge ekero omonto akure omanyete riria eanka buna esegi bankoigwa bobe. Ekero omonto akure tari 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 amang'ana arenge goterwa bono. Amatoke buna aya na omwaka oyio okwo, yagotemwa onsi inse, chinyeni chionsi chi yaani ebinto bigosarigwa amaria ya amaria aiterwe korwa marongo korwa Aiterwe maro pi? yaani ebinto biasarigwe. Inki mwagosaria ebinto? Bono egento buna ekio, bangosaria ng'a bono oyo nere orenge oo bono gachire ototigire bono tiga akwereranie bie bionsi na ebinto ebi bionsi gochia oo. Omonchwa omorigereria bono, ndoche naye egento nkere iga iga ninche tiga ndakerigerie egento eke, ninche ndarakebeka. Natebigwe ntobwate ebinto igaa, aiga amang'ana nabo are iga eh? Eh, okebwata iga. Naki okebwata? Ndagete ndara. Eh, oh, iga. Iga okebwata iga. Iga, oh, mbugi iga. Iga. Eh. Teten, teten, teten. Nkamanyete kobugia egento eke mpaka nche mpaka nchong'egere. Egento eke ninche ng'egerigwe bono omwanchi omorigere ngoteba genderera gosanga amo naintwe ekero togokwana igoro ye chingero chia mwanyagetinge. Abande nomogaka igaa, bo omogaka bota, oyio okonya komanya naki chingero chiarenge abwo kare, naende nkero ki chiakabugirigwe, naende ngaki ki chiakabugirigwe. Totekonde omotumoko moke igo, tokoirana, tatogokoira eyemo ase eyemo goika chinsemo gose ensemo tochie gokwanera igoro emeino. Ekero togokwanera emeino ne chisimbore, igo eyio yonsi iga ere ase chingero. Rituko riaro buna nakomanya omonche omorigereria, etogokwana igoro ye chingero. Igo tokoirana ase omotumoko omoke, ase ebiro bitari bitambe korwa bono, toche gokwanera igoro y'emeino, tokwane ne chisimbore. Genderera gosanga amo naitwe Ndizi TV onye kobwate okoboria, kobwate enkwana ende yonsi, enamba ya msms egoeta gabu ase screen yao, sanga naintwe tosemi, boria, totebie, tomocha, naende tobase gosuka korwa ase etibi yao. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omobogani Camel Park nigo oariganirie omoyega omonene bw'abana okorokwa Kids Fest Talent Search First Edition chitariki kianda ne chitariki ikomi omotienyi o kane. Abana nigo baraamereranie ase chigosori buna kogendia obwato, goaka ontimbu, tug of war, gose kong'usa enkori, koragera bwango bwango, gotenga, gotera, egosoria, suika wari, goata chiballoon, Gosoa iguni ime na kominyoka, goaka chipenalty chi'omopira oyo, na egosori ya badminton, naboigo neria ya hula hoop. Abanyangera abanene korwa orogongo rwa Gusii noo barabagokie. Ababuiri nigo baraegwe ebiegwa buna chi-t-shirt, amaaburi, ebinto bi'ogosomera, ne chimedals. Ababui ikomi korwa chinsemo chionsi nigo barairwe ase etaaro ya Masai Mara. Rikia omwana oo bono, ekiagera okwerikia nigo kogendererete ne chishilingi elifu eyemo. Soa ase omotandao obo ase www.camelpark.com gose reservations at camelpark.com gose oake esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo inye isato isano na isato isano na emo isano kianda inye. Gose enoti isano na ibere, isato inye, isato isano na isato, isano na emo isano, kianda inye. Gose enoti isano na ibere, isano isano na emo, isano na ibere mara gatano, inye. Omoyega o Kids Fest Talent Search First Edition, omwana otamocha. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Toiranire bono, omwancha omorigereria, nagotebia iga, noo togokwanera igoro ye chingero ase omoroberi bwe chingekero chi'omogusii. Rero nagotebia iga, twarigereria chingero chiare kobugigwa, chiare goterwa, bono twachire ase entunda ya kabere tokwane igoro ye emeino ne chisimbore. Onde nomogaka bota iga. Noare ne noare ne eh naki to noare nobokano bwaye. Obokano. Eke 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 nente omanyete ebinto bia esegi tokoroka ebirwanero, naki tokoroka ebinto bie chingero. Ebinto bie chingero, Aha. eh. Ntwabwate ebinto bakoba kobugia gose na Eh, ebi ne ebirwanero, na ebirende ebi ne ebibugia. ebi bono ebibugia. Eh. Eh, nonya na ekebugi kiage igaa, tari mang'ana. Em, twakwana igoro chingero, ntobwate chisimbore na emeino. Tari ritang'ani kegima ase efaida ya omorigereria, amanye esimbore ninki. Ritang'ani kegima esimbore ngento ki eke? Basi bono esimbore, no nogotera koria kwangoterwa ekero abana bakoenda amache motwe. Oka. Eh. Ende esimbore yoka twabwate. No, abwo abwo no agoterwa esimbore. Esimbore. Emeino. Na emeino nekero chinyangi chikorosiwu, buna bono okogoro ogokorerana chinyangi chisokoro na ebinto binde, abwo noo tokobeka omoino. Ah, igo ngate omonche omorikeri kwaigure esimbore ninki na omoino ninki. Eh. Tari torachakere bono gokwanera igoro y'emeino, tomanye gochia chisimbore togochia gokora. Ehe. Eh, Ntaete oraresere omorigereria onde CCTV, na omonto orare isiko nere. Emeino eye nereria eye, ekero omanyete orwete omobwekano buna bono gento gete, nario omonto aye komanya omoino na esimba ore. Ase omoino, tochakera ange emeino. Bono omoino, Naende omo- naki- omoino noria ore nkomo noria abanto mogwe mokwe mokwebaka, Togwetogia. mogwetogia mogotogia egasi yaino, Aha. na ebinto biria biaino mogokora. Eh, Riria mwakorire ebibe gochia mwakorire buna abamura kiang'o kera ebinto gochia ao ao ao, eyio nere bono eyio nere korokwa emeino. Igo tobe emeino nchiabwate nero buna chingero, nere nchiabwate ase agosoa, ne chingaki chiaye, na ebiro biaye. Na ebiro biaye, Ehe. ekero kia enyangi. Ehe. Ni baye ba abagaka baterekire kegima, basibire eh, eria enseka eyio yachire gochia inse. Enseka yaterekirwe aria iga, Eh. abanto buna ebinto biria biakokurukuruma gochia igoro. Chinkore, chinkore chinkore. chibekire ororo Ehe. banyure amache abe- eh, Ah, omo- abekirwe Omokungu aretire amo amache omentire. nomotao Ehe. obekire Ehe. naende okobeka eria kabere arente aichori basi bamanye ah, abwo nabo bagochakera Emeino echake. Eh, tigochaka bosa bare enchara Ah, ah. Ah, moino tigotari kore enchara Goika omogaka aigote. Eh, Ehe. aigote Ehe. Eh, naye mwensi bo bono more buya soba erinde omonto amanye kori oyomo Aha. omanyete omoino nere ogo- ogoto ogo akwane emegino eyio yonsi ogotogia baria bonsi bare ime aria ogokwana amang'ana aria amakoro okoinyoria abande amang'ana aya akorekanire kare. Iga emeino yakorekana ase chinyangi yoka gose ase naende ntwabwate ase ande emeino era eraterwe. Ase chinyangi chioka. Chioka, noraigwe omoino. Noo omoino okobera. Chinyangi ne chinga twabwate omanyete, chinyangi chia omogusii ne Ekero chinga. bakoro bako bakunywa egento keria kiabo, Aha. omoino ogotera ekero omonto ba baragere ende endere buya, kiara gocha gotenga toigotenga kore enchara. Igo nyangi teiyo omoino toiyo. Ah moino toiyo. Nyangi teiyo moino toiyo. Okoiborwa ne enyangi y'omogusii. Eh. Okonyuoma ne enyangi y'omogusii. Eh. Omonto ogotira ne enyangi y'omogusii. Echi ne chinyangi. Eh. Koge koi koi koirwa eburwa ne enyangi. Eh. Igo chinyangi echi gotena emino yarenge. Bas, ah, enyangi bono ase ekobera mono, enyangi buna bono yo Ntobwate enyangi y'egetinge. Eh, enyangi y'egetinge eyio- Abwo nomoiro one koba. Abwo omoino nore. Aya, ekiara egento ki? Egento kero geko- gekonyugwa, ngochi bare goichoria. Omanyete mpaka Korwa enseka? Eh, enseka mpaka eboo. Ehe. Enseka nere ekoreta omoino. Enseka. Bono egento getari kobekwa enseka, buna bono iga ase okoiborwa kwa omwana, koria omoino tori kobekwa oo. Omonche omorigereria enseka, onye kwabire kogotobwatia korwa ase emeroberi ya magega, ntwakorogetie enseka ekero twasoete nyomba mwamobucha ibu, twakorokia enseka buna ebekire ero, buna chinkore chirwete oo, togakorokia buna omong'ina are gocha. Koreta amache, oumorere abagaaka ki bakonywa enseka, na mosubati ase omokungu tare goisaransa aria ere ekero abagaaka baisaransete bakonywa bakoria ebinto biabo. Nabere igo. Nabere igo. Eh, nabere igo. Toango emeino eria torachakere bono emeino oyo emebere etato iga. Bono, Aha. omoino oyo omanyete gokobia ake, omanyete twange okobia. Ehe. Buna bono twateba naki, twateba ng'a. Moino na moino eria gechure kiarambora ebirenge, Moino na moino eria gechure kiarambora ebirenge, Gechure kiarambora ebirenge, Omwana bw'omonto tagokeng'a. Oreia, oreia, chingero obonyangero, Ong'ererie orotambe nduserie abanto baito roche, Ong'ererie orotambe nduserie abanto baito roche. Ong'ererie orotambe onduserie abanto baito roche orwe ng'ina ngegu rwaereire. Oreia, Oreia chingero bonyankero. Rotambe ki ore bono okoerigwa orusie abanto baino roche? Eh, Banto ki abare roche okorusia oo? Abaminto babe bataraikerana iga aria ase enyangi ere. Orotambe rota orotambe roro tokobeka ase ekebeye gose rotambe ki? Yaya, Eh. orotambe yaani bono chinguru, bono oegwe obogare, oegwe chinguru, omentwe omentwe ah, baria bagokobwatisia, Aha. eh, oyo narwo orotambe. Naye ogote ono Orwane engegu riaye eh, orwane rwaye engegu nachia korobeka, Rwaikire gati endoiketi inse kabisa. Iga engencho yaye nereri. Ndoberani rende me- mentane tomentu chinguru me- yaani eyio okobeka chinguru Aha. eh, reinforcement Erinde ong'use baria bare magega yao. bari bare magega yane bache Baike ase gwaikire. Eh, nabereo bono oyio noyio ore bosio Eh, tabwati nguru mono aranyare kobe kong'usa bonsi Mm, naye eyio Ong'ererie orotambe. Eh. Ing'use abare engegu, Eh. obare roche, Eh. orwane nengegu rwaereire. Orwane rwaereire engegu. Eyio nemeino. Chinguru chianchiaeire. Eh. Chinguru chiao bono chiakoereire. Eh. Notari chinguru chinde, obwate oko- abamino okoboko. Ng'ererie obokombe amo nekeeba gegesera, Ong'ererie obokombe amo nekeeba gegesera, Amo nekeeba gegesera, ngende kobusera omogondo, Ngende kobusera omogondo, omogondo nyakieni kebariri. Oreya, oreya, chingero bonyakero. Abwo bono omokungu tari gokwana. Oyo nomoino ochagete. Om- om- Omogondo, Nyakieni kebariri. omogondo noro obwate ekina kebariri. Eh. Oyo mogondo ki oyo? Bono togochia koerigwa okoerigwa obokombe omonene nekebago egesera. Igo bono naki? Igo bono nchera ki? Igo naki bono naki igo ogoteba? Igo bono Ehe. omwene abwo nebwate chimeaning chire ime. Ehe, Eh. nchera ki bono? Iranga okare Oyo nomo- imanye. obo bono oyo nomo- nomo- o- omomura ogochi ko- ogochi ko- koriboka ase egete arente omoriakari. O- Ororire omogondo obwate ama- ama- amaraba ama- amabariri. Eh. Iga enchera ende ororire omosubati omuya. Eh, omosubati. Ah, omonche omorigereria bono ekero ogosangana gokwana amo naintwe. Eh, ororire omogondo obwate amaraba amabariri. Enchera ende ororire omosubati omuya. Bono osabire obokombe, obokombe naki? Na ekebago? Egesera. Ekebago egesera. Eh. Obokombe ninki ekebago egesera ninki? Bono ne chi- chinguru. Ng'o obokombe Eh, nekebago egesera. nekebago egesera. Eh, inche kobosera omogondo omogondo nyakieni kebariri. Achia koyia omosubati. Egati y'emeino. Eina, oyi bono eyio bono nko- nogendete koegeka omoino, igo mbaratera kende. Eh, igo omoino toraikerana bono abanto bakirete bono nonde onde tari gokwana, omuna bono nkonya gokwana gakanga eh, a- abwo onde tari gokwana. Eh. Eh, bono ayio ngoteba ng'aki, omokene nokaranda okaribia enchera nyagoseta, omokene nokaranda okaribia enchera nyagoseta, kai ngochia kai nkoronga. Omokene nokaranda okaribia enchera nyagoseta, omokene nokaranda okaribia enchera nyagoseta, kai ngochia kai nkoronga. Oraiya, oraiya. Mokanene ki oyo orandete okaribia encheba, enchera? Bono ayio bono abuya goteba ng'a enatagete kogenda esigani ase gete nasiganeirwe omoiseke. Bono omo omogenki tasoeti gati gati. Oo, igo omokenene okaranda okariba enchera? Nyagoseta. Ogaseta. Nyagoseta gete nogokwana no omosubati. Igo omokenene ono omogenki asoa gati, Eh. ochi oire obogenki. Eh. Ase kware gochi koega, Eh. orusie omosubati oye bono omogenki oire obogenki bwatang'anire. Eh. Igo nere omokenene okaranda okariba enchera. Eh, nyagoseta. Oche omorike egati nobwate ebinto ebi iga. Nomokenene okaranda ntomaete omote omokenene buna ogo okwamia chinkenene. Okaranda, okariba enchera. Nyagoseta. Nyagoseta. Eh. Kegusii kiare gotumekwa na ekanene ase emino. Abana abake nkomanya barenge emino eye enchera yaye ninki. Geko nonya mbono ekero ogokwana emino eyio okorengereria kwane iga okoenda ang'ao na ebinto ogontebia nebing'ao. Eh, ekiagera ama- amate- ama- amatera amange arenge ya ekegusii, ikwa yanko go- gotaka ko- korigereria aba omo- omoswa a- abasacha na abakungu yongo ebinto mbibere biaga nkorigereria. Mbabwate naende mang'ana ande gose gochia obotenenku kiang'o, eyerigetie obogima. Omosacha na omokungu, oroche omokenene oyo okoranda, okondiberia inche na omosacha enchera nyagoseta. Oyio nangochia goseta tari kworokigwa, yaya mbae nkworokia mong'ina mono, igo mpaka omanye. Naki angoera abana bamura bakabekirwe ase ebis egesarate ki'omong'o omogaka Omogaka. bacha egesa, omogaka onya kobatebia amang'ana ayio. Na omong'ina nere oikaransa nabo abande aria nyomba mwane ase baikaransete, nere Onya ogosomia kobatebia. abaiseke. Eh. Igo nabo ebinto biarenge iga, ine emino. Nabo biarenge igo. Eh. Emino nemenge tobwate. Nemenge. Eh. Chinchoke chintakana chiandaseire emangayo geto. Chinchoke chinchoke chintakana. Chintakana, oigwete ng'a tari chinchoke chia chintakana. Chiandaseire emangayo geto. Chiandaseire emangayo geto nase chiombe ime chiandaseire. Oreia, oreia chingero obonyangero. Chinchoki chintakana bono, intobwate chinchoki chintakana. Igo nchera ki bono mware goteba omogusii? Bono amatero amatero buna bono amatero buna ye chingero chinga buna echio Emeino. emeino yarenge ogokongora ogokongora kabisa Omosaiga sibe riong'e toa nonde Koyoyabaya toa omonto okobayabaya. Yakomanya chiariseirie Toa monto okobayabaya, Komanya chiariseirie. Ehe, sibe riong'e, Eh. toa monto okobayabaya. Eh. Tok- Takomanya ngai Bono chiariseirie. abwo om- egento eke twateba omoino yogo yogofundisa amang'ana amange okowonia abande baria bare bare bara batabwati nguru batari na bitang'e. Sibe riong'e, Eh. toa monto okobayabaya. Toikoegwa. Igo nchera ki bono? Eh, bono yokoa mpaka oria otamanyeti kende. Otomaeti kende enchera ki Igo eye? omosacha kware otare gotebia omogisangi oo no nyoko ogochia gotebia. Omosacha kware tare gotebia omogisangi oo nyoko ogochia gotebia. Oreia ng'a kore omogisa kore omosacha gokora ebinto bia obosacha tiagochia gotebia nyoko nyomba. Tebia omogisangi. Tebia omogisanga. Nere amayia ande agoita. Ebinto ebire iga. Tari oyo nomosacha oira ng'ina. Omosacha kware gwachia gotebia nyoka ebinto nyomba igo gwatebia mogisangia. Emeino ekero togokwana na omwanchi omorigereria enyoro eye iga Ndizi TV ekero togosanga amo naye twakwana chingero igo tore ensemo ya emeino totaragenda chisimbore. Bono korwa nocha ase omoino oyio ore iga abwo iga abwo. Bono ekero abwo bono omoino oyo ogocha goika kabisa, ogoteba ng'a oraiya oraiya chingero obonyangero obe twanywa amarwa twatinda ng'a oraiyo warari, twanywa amarwa twatinda ng'a oraiyo Warari. Eh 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 ng'oraiyo Warari. Bono ekero twaikire abwo, bono nabo okonacha. Bono nabo okonacha omoino. Egiachi kiabwata nse omwancho omorigereria eh. Bono nabo okonacha omoino. Bono nabo oyomo akorwa ensemo nere amente ayaye bono. Amente ayaye. Eh. Aya nagakwanire onde tari gokwana. Iga aya kware gokwana, monto abwenerete gokwana gati. Onde tari gokwana. Bono goikera aa, nari bono omonto akorwa ensemo asoe. Eh. Abo bono omonto akomenta amang'ana aye bono. Baas bono. Bono eminwa yabwatire nse. Eh, yabwatire nse bono nonye omong'ina onye obwate oyoye korwa aria, Aha. nabo okonyora buna bono abang'ina nkorenta barenge bateba ng'a buna batera ogotera oko o- okoria bangoteba ng'a bono bago bagoteria bono abagaka baikaranse nkonywa bare iga aria, nabo kwankonyora abang'ina bagotera amatera aria akowuoni yaani aria ago a- a- agotanga aba abanyaroka. Mbakore gento gete, gose nabo bakorigeria omo- omonyaroka oyo bwangire gosoka. Aha. Ah, rimo naye twagatebi ng'a amaye amaye omoiseke bwangire, omogaka bwangire konyuoma. Omoiseke nare okwanga gosoka, Aha. nabo bankomotera, bamotera buna bono, ya bankomoroka richuto. Richuto. Oyo na omoiseke bwanga gosoka. Eh, richuto, na omomura bwangire konyuoma naye ne richuto akorokwa. Aha. Aye na amachuto. Amachuto. Aha. Eh. Naki bare koirura emeino yabo. Basi, oyio bono yangoteruga. Aha. Ndire omochie oria richuto, ndire omochie oria richuto, eh richuto eh, eh ndire omochie oria richuto eh, eh ndire omochie oria richuto, ritube ng'ondi ntorirora, ritube ng'ondi ntorirora, eh ntorirora eh, ritube ng'ondi ntorirora eh, eh ritube ng'ondi ntorirora, ndire omochie oria richuto, ndire omochie oria Richuto. Eh, richuto. Richuto. Wa, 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 wa. Torirora, ritube ng'ondi. Torirora. Ritube ng'ondi. Aoma mwabo muna mwaye, aoma mwabo muna mwaye. Eh, masakelele, eh, Ogosekerere, ogosekereru ekinyikinyi, eh, asekererwe ekinyikinyi. Oyo nomoiseke. Eh, ao mamwabo buna mwaye. Obosoku sana. Obosoku. Richuto ndire omochie oria ao mamwaye buna mwabo, eh, risekerere, risekerere. Eh, kinyikinyi. Kinyikinyi. Bono eh, eh. Oyio nayande, yande ngocha are. Igo bono, mbangomo mbangomochiera iga, abangotera abang'ina bagokonya abang'ina bagosera eng'encho enga buna eyio, ng'a ere richuto. Taratiga wakabe bono ayakongokia, bono ayagonsekia, akongora ndambura. Ao momwaye buna mwabo. Eh. Emene engiya are gokonya. Engo eyango gosemia. Ego egosemia. Goika esemie. Mpaka esemie. Bono omanyete onye noyo orenge aba abana abang'ina bare amo bago Bagoita. bagotera igo bono naye noo ore igaa naye okonya kooma iga abwo, bono omanyete ogocha gwasoka ng'a nonye na abana bachaka gotera omanyete. Bachaka gotera. Eh, bancha Gwasoka, eh. bono Okonya ya kooma mwabo buna mwaye. bono ekobeteria no onye kwarenge richuto omosacha okoreng'ana, onye Eh. kwarenge richuto omosubati, Eh, Omosacha aria agotu agotubwa eguni. tarorwa. Eh, tarorwa bono ase kwanza igo oroche mbatageti korora binto machuta aye totageti kororekana. Igo omochuto otancheire. Tancheire. Emeino. Eh. Moino ki bwanchire kabisa, bwanchetwe mono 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 mono. Oyo buna twarenge oyo bwanchire mono, oyo egetinkinye, Nyangweso oyo twatara ekebungi giakura manga nse. Egetara nkore egesusu nkere manga, oyio nomoino ase nengero. Egesusu kere manga, oyio ochete koro Nsaria. Omoino oyio ochete korosigwa korwa magega, egesusu kere manga, ochete gocha nori ng'a chinse sana emo nari manga bokare gokia. Karambura goteba Chinsani isano ne karambura egento eke. Chinsa isano nemo na rimanga bokare gokia, chinsa isano nemo na rimanga bokare gokia, na rimanga bokare gokia nyamutera bugia obokano, na rimanga bokare gokia nyamutera bugia obokano. Chinsa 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 aya chinsa igoro Bwatera igoro. bwa omogaka ndoche abanto barabambereire bobe ndoche studio iga niga yoka omorero timanyeti na chingero echi nachio abanto bagatagete anyway ntoche tobabekere chingaro buna echio kwanya gotengera korarika chingero chie egekoro eke tokwana igoro y'emeino yanchire naende yasikire abakungu barobwo ngotera barenge mpaka emeino Abakungu babwate amatera abangotera barobwo mba mbare kobeka meino tari maino. Igo emeuko emeino eyarenge ey'abagaaka. Ey'abagaaka omoino noyo bw'abagaaka orenge. Ase eng'encho ebiro bikogenda, ebire ribaga kiratoke ntokwane amange igoro y'emeino. Tari torairuruke ime ase amo togende chisimbore. Basi ase esimbore, esimbore yarenge y'abana ekero bakoirwa amache bagochia kobekerwa amache motwe. Abagaaka mbabwa abasacha mbabwate esimbore yabo, na abang'ina mbabwate eyabo. Bono ase engaki eye buna bono yaika abarusirie abang'ina mbari ko mbari kogenda mbari mbari kogenda nyangi eyio, barusirie oo, esimbore eyio abwo nabo etigarete abwo lakini eya abasacha nero lakini engaki eye yatari gokorwa, ero mbari koyekora mono. Eria esimbore eye bagateria kare eyio eyakabeire yoko yokobeka abamo abana aba baria ba aba baria bagochia gokorerwa kobekwa amache omotwe bagochia kwarokigwa, ba baba ne baba baba aba aba ne chinguru mbagotwara obwoba. Emeino, Eh. yaani chisimbore. Esimbore. Eh. Buna bono. Bono eri bagateba ng'a oyo oyo bande bateba banga ah, kere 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 ekerani kia omogusii buna bono kwankoenda North Mugirango babwate enchera yabo bango seto South Mugirango tobwate amachoge abana ng'a noyo ng'o noyo ng'o abande bagoteba ng'a oyo oyo Noyo. Oyo, oyo, Noyo. Omomura, Mosimane nembororo bwamorire, Mosimane nembororo bwamorire, eri bono orure ko ko Oyo, oyo, Eh. noyo ng'o. Eh. Omanye goteba noyo. Noyo. Ehe. Mm. Oyo, oyo, noyo ng'o. Noyo. Bono tatiga bangobeka amang'ana yogotukania. Aha. Bono amang'ana yogotukania nkobekwa arenge oo kabisa. Naende engaki eyio bono bono obosoku mboiyo. Engaki obosoku mbwarenge. Amang'ana aya ogotokania bono bosoku mbuya. Abang'ina nario bakobera amo iga aria egento bagokora bankoiririata, baiririata bagotera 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 amang'ana amang'ana kabisa bono okwango bagoteba ng'aki ng'a ng'a ng'aki omogoko na omwana ogatoire basireria amang'ana agotera igoro iga amachafu okwango ng'a nokwango bagoteba ki omogoko na omwana ogatoire. Na abarende okoruga abamura abande, Oyo, oyo, bagotubereria amang'ana ayio. Eh. Naende esimbori ende Eh, basi, basi no- na- nabang'ina ninkwe buna eria abang'ina yaye oye oyo gose bangonya goterera engencho enga buna eyio totiga mbache bagatiga ebinto bing'ana ebio. Eyio nayo yanka okwa esimbore. Eyio nere esimbori yoka twabwate. Nero yoka twabwate, twabwate naende eyende. Ino yagaterwa gusii. Ee, yokoira abana iguru. Amatuko aya ebinto ebi mbirobore. Binto ebi mbiyo, bacha bagatiga basariri e, e, buna riko egwete abagaka baria batebete riri, bateba bateba bo basariri bono gese teiyo rero omwana akorentwe omomo ng'ina na na ng'ina oire omomura obekwe emesa igoro iga aria. Bakora amang'ana aya. Yokora amang'ana aria, mang'ana ago naende toikomanya gose omonto na mwana aro nachete na Achete eburu mochie. yaya Tatiga naende egento nkere oo gesinyete abanto bande, nonya namang'ana ayio eburu ayio. Omanyete ntobwate amang'ana aya kare abere, o- o bakwe ng'a omwana oyo narogete, omwana oyo nachiete eburu. Bono egento eke kia eburu, ogosarwa, na okwaroka, mbisinyete abande ba abagusii baminto. Omanyete okwo ogosarwa, na enchera eria ba oria agokorerwa akorosigwa. Okwo nakwo ogosarwa, na okwarokigwa, na okogirachueti. Ekero okwarokia nonya na engoko ekero yaturagirie ebichuchu iga, oko okonyiarokia okonyerusia aria egesera, ebichuchu obeke ao, amagena amakubwa obeke ao, ebisanko obeke ao. Igo okwarokirie engoko? Eh, okwaroki, okwaroki na okogirachueti. Korwa ekero ekerengo ekemo gochia ekende. Eh. Okwo nakwo okwaroka. Nakwo okwaroka. Tari oo abanto mbamanyeti nonya na egento kenge buna ekio bagoteba ng'a riria omwana kare okorerwe operation ng'a oyio bwarokire. Bono tararoka. Tararoka. Inki akora? Eh, ah, yasarwa. Na omwana omonyaroka? Eh, ba- kare riria naro mbore bangosarwa. Lakini bono tware togateba abana baria bagwenerete go- gosomiwa amang'ana gete, barwe ba- ba- basibu basoke. Ase eng'encho y'ebiro, Ndagete otumie ekamera ere iga. Inki oratebie omogusi igoro y'emeino ne chisimbore naboigo ne chingero? Bono Ase emiango omogusi oito. egento ngochia gotebia abagusi baminto na kobamanya korwa ase obokano, inye nkobasemia ng'a obokano obo bwareng'anigwe chinga boronge mbokoba mboko mboko mbokoreng'anigwa, ekiagera mpaka otakeire boitabi. Kabisa. Ndagete toratere egento iga abwo togochia gokorera. Batera ki kore gwansa? Tata ngo Koinere nyangweso eh, nyangweso ma. Koinere nyangweso nyangweso koinere nyangweso eh. Koinere nyangweso eh. Koinere nyangweso nyangweso koinere nyangweso eh. Nyangweso. Mutabenja nyangweso eh. Mutabenja nyangweso nyangweso mutabenja. Toite bana amareko. Sabato omogaka oratobwatia. Totenense. Igo. Igo, igo, igo. Igo. Bwaterabwo omwanchwa omorigereria mbuya mono ase ogosangana intwe rituko ria rero twakomanyirie mange igoro ye chingero naende ase enchera ya bene tokwana igoro y'emeino twakwaneire igoro ye chisimbore ngacho twagosomire twakomanyirie mange ase omorobori omanyekanete buna chingekero chi'omogusi goika engaki ende goika omokubia ogocha totokwanere amarieta ensemo ende ntokwane amange Tokwane amange, twesemie amange, twimanyie amange, tugererie amange, naki omogusia amanyete naki ebinto biarenge. Eteria nenkorokwa Vincent Onyancha, tigara buya naende twara obotengeri obuya ime ya Ndiz TV. Ah, eh, teng'aki ritoke moigwe. Ah, eh. TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigo ekorua obokoreri gochia ase Abakenya ao ao, anene mono ase orogongo rwa Western Kenya ne chikaunti chia Narok, Kericho.